tapi gak ngerti tujuannya lah apa, iku plunga-plungu. Dan rata-rata pimpinan sing gak tanggung jawab, korupsi dan yang lainnya, iku mergo gak wedi karo pangeran. Maka dengan apa harus kita membuat orang bahagia? Ketemu kita dengan wajah yang sumringah, sing seneng senyum dengan akhlak kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa man tabi'a rusydah, amma ba'du. Para jamaah ingkang minulya, bismillah kita wiwiti ngaos kita dalu niki. Muga-muga ngajine awak dhewe kalian Gusti Allah diparingi istiqomah, diparingi ilmu sing manfaat, ilmu sing barokah, ngapii awak dhewe secara batiniah. Jadi kawula sing tambah suwe tambah apik, tambah suwe tambah duweni rumangsa, tambah suwe tambah ngerti tujuan urip niki nopo. Soale wong gak ngerti tujuan urip niku wong sing rugi banget. Awak dewi berada pada sebuah keadaan tapi gak ngerti tujuannya lah apa, iku plunga-plungu. Sampai teko anut gubyuk ning ngene wong terus ning kono ditakoni, "Lah apa ning kene?" Gak ngerti tujuannya, iku wong sing makna coto. Sial. Kita oleh Allah diciptakan di dunia ini tapi tidak ngerti tujuan Allah menciptakan kita, itu kita sial uripe gitu ya. Dan ngerti tambah ilmu sak huruf rong huruf iku wis alhamdulillah. Wis ngaturaken dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ku dawuh Kanjeng Nabi niku minangka aturane awak dhewe. Jadi ben ngerti Kanjeng Nabi ngatur berdasarkan perintah Gusti Allah iku ora kok ngrepotne awak dhewe. Tujuane awak dhewe ben repot ngono kok ora. Ben kepenak. Ben kepenak. Ya ben roh tujuan urip mang lho. Ben gak mek ngalor ngidul ngetan ngulon ning gak roh tujuane apa. Akhir-akhire sawayahe buyar wong dhewe gak oleh apa-apa nalika wong dhewe ana donya iki. Wis mek digawe happy-happy, digawe seneng-seneng. Alihadza khuliqta am bihadza umirta. Apa kanggo seneng-seneng tok iku kon didadekno utawa kon urip iku mek dikongkon seneng-seneng tok iku? Ya gak model ngono ku ya. Ndak hanya itu, hidup itu ada tujuan. Terus kita jalani, nanti kita ketika sudah keluar dari dunia ini itu yang kita bawa karena kita tahu apa yang harus kita lakukan di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Dawuh Kanjeng Nabi, wedi Gusti Allah ana ing di panggonan. Lan nyusulono barang sing elek kanthi barang sing bener. Lawan barang sing bener, sing barang bener, barang apik iku iso menghapus barang-barang sing elek. Lan duwenono akhlak ning ngene menungso lawan akhlak sing apik. Wis. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Wedi Gusti Allah ning di panggonan.
Wedi Gusti Allah itu dasar dari setiap kebaikan. Kita menjadi apa saja, kita berada pada posisi apa saja, jadi orang kaya, jadi pejabat, jadi wong biasa, itu ketika yang dijadikan dasar itu adalah ketakwaan kepada Allah, maka posisi apapun kita hidup di dunia ini pasti akan menjadi orang yang terbaik di posisi kita. Contohnya, jadi wong sugih. Jadi wong sugih iku lek duwe wedi ning ngene Gusti Allah. Kekayaan yang ada pada dirinya itu akan dijalankan sesuai dengan apa yang dikehendaki Allah. Dhek wedi sugihe engko gek sugihe iku engko dilakokno ning ngene barang sing gak disenengi karo Gusti Allah. Dan akan bertanggung jawab tentang kekayaannya. Dia mengambil dari mana, mendapatkan dari mana, terus dilarikan kemana, untuk apa? Karena punya rasa takut kepada Allah, maka baik semua. Jukuke sugih ya teko barang sing api, ngetokno ya teko ning ngene barang sing api. Kuncine ning ngene wedi ning ngene Gusti Allah. Dimanapun berapa. Baik dalam keadaan sendiri atau berada di tengah keramaian. Kuncine ning ngene Gusti Allah. Dadi pimpinan, dadi pejabat, wah iki. Lek golek pimpinan ya sadurunge. Lek golek pimpinan, golek gubernur, golek DPR, golek apa sing dadi pimpinane wong dhewe. Cari orang yang punya rasa takut kepada Allah. Kuncinya di situ. Sampean golek pimpinan kok gak duwe wedi ning Gusti Allah. Buyar sampean, benjut dadi rakyat. Entek bondo sampean, entek harta-harta atau dana-dana yang dititipkan karena ndak punya rasa takut kepada Allah. Dan rata-rata pimpinan sing gak tanggung jawab, korupsi dan yang lainnya, iku mergo gak wedi karo pangeran. Cuma kok sampean pangerane gak wedi kok ya. Ndak ada tanggung jawab dia. Wis talah, diemplok kabeh lek gak duwe wedi ning Gusti Allah. Tapi kalau pimpinan punya rasa takut kepada Allah, pimpinan punya keyakinan bahwasanya amanah yang dia emban itu nanti dimintai pertanggungjawabkan. Pasti dia akan menjadi pimpinan, jadi pejabat yang jujur, yang bertanggung jawab. Ndak ono wong korupsi lek wedi karo Gusti Allah, gak ono hak. Ngene. Ono nih wong korupsi, menyelewengkan dana, iku mergo gak wedi tanggung jawab ning ngene pangeran. Paham? Meneh sampean lek di apa dijak coblosan ngono ku. Tetep cari pimpinan yang punya rasa takut. Saiki enten apa mboten? Ya mbuh. Ono apa gak pimpinan sing wedi? Ya insyaallah jenek. Setidaknya dasar memilih kita, memilih pada pimpinan itu tetap kita kembalikan. Kita juga harus punya rasa takut kepada Allah ya. Golek pimpinan aja golek sing gede-gedean duit. Harus seumpama mau ndak mau harus cari pimpinan. Gelem gak gelem negara iki kudu ana sing mimpin. Wilayah atau daerah kudu ana sing mimpin. Dan mau ndak mau kita harus nyoblos memilih pimpinan. Cari alasan yang benar. Setidaknya awak dhewe iku, wah aku ndelok wong iku ketok amanah utawa dia punya secara basicnya, ya, basicnya itu dia punya basic yang baik, track record yang baik. Itu kita jadikan alasan. Ojo keporo 1.200. Iki sing garai benjut yang ini. Ya, sing dadi pimpinan jaluk dipilih ndak wedi Gusti Allah, sing milih ya ndak wedi Gusti Allah. Sampai oleh 200 saiki menir 200 miliar. Saiki 200.000 sampean oleh per wong menir 200 miliar dientekno karo pimpinan sampean iku. Paham ya? Itu ketakwaan kepada Allah. Siapapun kita, punyalah rasa takut kepada Allah. Allah selalu mengawasi kita. Gusti Allah ngawasi. Sampean niku ngurus gak ngurus, okay? Ngerti gak ngerti tetap diawasi pangeran. Dan itu ada pertanggungjawaban nanti di
di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iki ya dipupuk, atine ya diulangi, hatinya diajari bahwasanya Allah itu mengetahui kita di mana saja. Allah bahkan mengetahui apa yang tidak pernah kita ucapkan, yang hanya terbersit di dalam hati kita itu Allah tahu. Nek awak dhewe dadi wong biasa ya tetep wedi ning Gusti Allah. Semuanya punya tanggung jawab dhewe-dhewe, kayak pimpinan, kayak wong sugih yang seperti tadi awak dhewe wong biasa ya punya rasa takut pada Allah. Sehingga dalam hidup ini berusaha menata kebaikan, menata kebaikan, bahwasanya kebaikan kita itu adalah perintah Allah dan larangan-larangan yang kita tinggalkan, keburukan yang kita tinggalkan itu adalah sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu poin. Wa atbi'is sayyi'atal hasanatan tamhuha. Lek nanti gawe salah, berbuat buruk, maka segera kita susuli, kita sambut selanjutnya dengan perbuatan yang baik. Karena perbuatan baik itu bisa menghapus perbuatan yang buruk. Sopo saja, sinten sing gak tahu salah iku sopo, sing gak tahu nglakoni elek iku sopo. Ngoten nggih. Mboten enten. Ndak ada manusia yang tidak pernah berbuat kesalahan, itu tidak ada kecuali para rasul. Mereka memang terjaga. Kita awak dhewe iki nggone salah. Awak dhewe ora usah gaya gak roh salahe opo, ngono nggih. Ndak usah gaya aku salah opo. Oke, kebanyakan kita tentang kesalahan itu kan tidak nampak. Kita diajari kalau kita berbuat salah, segera susuli dengan kebaikan. Nah, salah satu tanda orang baik itu seperti itu. Awak dewi sering mendengar, bahkan berdoa, Allah jadikan aku, anak istriku, keluargaku menjadi sebagian dari golongan-golongan orang yang ahlul ilmi dan ahlul khair, ahli ilmu dan ahli kebajikan, kebaikan. Wong api iku bukan kok wong sing gak tau salah. Salah satu bentuk dia itu orang baik adalah ketika salah dia meminta maaf. Ketika dia salah, dia merasa dia bersalah, terus mengganti kesalahan dengan kebaikan. Itu tandane wong apik. Itu tandane wong apik. Ora kok gak tau salah blas. Tidak akan kamu temukan orang yang tidak pernah salah. Salah satu tanda dia ahli kebaikan adalah ketika dia salah, dia meminta maaf. Iku wis apik, ngono ya. Iku ahlul khair, itu termasuk ahlul khair. Apa yang kesalahan kita lalui, kita minta maaf, kita ganti dengan kebaikan. Padha karo wong termasuk ora ahlul khair iku wong sing lakoni apik, ya. Kebalikane. Wong sing ora ahlul khair, bukan ahli kebaikan, itu wong lakoni apik. Tapi setelah melakukan kebaikan, wong iku getun. Lah opo mbiyen aku kok nolong dhek, iku dudu ahlul khair. Ngerti nggih? Menyesal atas kebaikan yang pernah dia lakukan. Itu bukan kebaikan. Wong aku tahu nolong tapi dhek karo aku saiki koyo ngene. Yes, biarkan saja, ngene. Biarkan saja. Biar kebaikan kita itu tetap terjaga, besok kita temui di akhirat. Kalau kita menyesal akan kebaikan yang kita lakukan, kebaikan yang telah kita lakukan susah payah itu hilang. Gara-gara kita menyesal melakukan kebaikan. Jadi lek wis apik ndak usah diketuni. Nggih, nek wis apik ndak usah diketuni. Terus berbuat lagi baik lagi itu begini. Nglakoni apik itu diusahakan, ya, kita belajar sedikit demi sedikit. Kebaikan itu jangan kita melihat pada siapa kita berbuat baik. Lek wong dhewe melihat pada siapa kita berbuat baik, yes, kita balas budi ini. Ono wong apik karo awak dhewe, terus wong dhewe apik karo dhewe balas budi. Iku maklum ya.
Lek kepengen berbuat baik kepada orang, kita katakan kepada diri kita, seandainya orang itu coro kasarane orang yang buruk, orang yang jahat, tidak pantas diapii, kita katakan kepada kita, dia memang orang jahat, orang yang tidak pantas diperlakukan dengan baik, tapi kita katakan memang dia tidak pantas, tapi saya lebih tidak pantas jika saya tidak berbuat baik, karena kita ingin menjadi orang yang baik. Wong apik iku ora ndelok sopo, ning nggone sopo dia berbuat baik, tapi karena dia ingin menjadi orang baik. Jadi apik iku ora mergo nih, tapi apik mergo aku. Paham ya? Apik mergo aku. Iku jenenge ahlul khair. Jadi lek ada kesalahan kepada siapa saja, atau kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, itu salah satu ciri kita ingin menghapus jejak kesalahan itu adalah dengan berbuat baik. Apa yang telah lalu dari kesalahan kita itu sudah pasti, tidak bisa kita rubah. Kita hanya bisa memohon maaf, memohon ampun. Wis apik nggih, wis apik. Tidak usah dipedulikan kita itu dulu seperti ini, tidak ngurus. Yang penting sekarang saya ingin lebih baik dari dulu. Yang ketiga, poin ketiga yang disampaikan oleh Rasul, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Berakhlaklah kepada manusia dengan akhlak yang baik. Akhlak yang baik itu adalah karakter kita. Jadikan karakter kita itu orang yang memiliki akhlak yang baik. Kita itu hanya sekali berada di dunia ini. Setelah itu kita lewat. Setelah itu kita hilang. Keberadaan kita sekali ini, sampean pilih. Sampean kepengin dadi wong sing apik apa wong sing elek. Pilihannya mek iku tok. Dan itu kita. Berakhlak baik kepada siapapun, baik kepada orang yang lebih tua atau yang lebih muda, kepada sesama. Akhlak itu inti dari agama kita. Inti songko Islam iku ning akhlak. Paham ya? Intinya ada di akhlak. Mengapa kamu harus menyembah Allah Tuhanmu? Mengapa kamu harus sholat, harus puasa? Akhlak kita kepada Tuhan kita seperti apa? Kalau kita tidak mau menyembah Tuhan kita, tidak duwe akhlak, kon diciptake, kon dikai rezeki, dikai urip, neng gak gelem sholat, gak gelem nyembah pengiranmu, gak nuruti karepe perintahe pengiranmu, kamu tidak punya akhlak di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu adalah akhlak. Jadi ngomong akhlak tidak hanya antara manusia dengan manusia. Bisik. Akhlak kayak ngoten niku sebenarnya. Inti agama iku ning akhlak iku. Terus akhlak ning nggone menungso sing padha-padha. Menungso niku ngoten. Manusia itu begini. Siapapun manusia itu tidak suka, tidak senang jika berhadapan dengan orang yang tidak punya tata krama. Itu gak seneng. Wong sak elek-elek wong, lek sing didebi iku wong elek. Iku gak seneng, senajan wong iku gak iso duwe akhlak sing apik. Dan seburuk-buruk orang, sejahat-jahat orang, itu dia mesti seneng karo wong sing akhlake apik. Paham ya? Semua kula iki wong jahat, wong sing elek, terus ngarep kula ngomong wong sing elek padha karo aku ya gak seneng. Mula kadang wong nyun ngapunten wong sing jahat, wong sing elek kelakuane gelut karo wong liya. Iya mergo dhek gak seneng karo akhlake wong sing digelut mau. Dan semua orang itu suka dengan akhlak yang baik. Walaupun dia tidak bisa berakhlak dengan baik. Paham ya? Dan inilah akhlak yang baik itu lek dijabarno akeh. Yang intinya berada pada hati kita, ingin menjadi orang yang punya akhlak seperti apa? Salah satunya begini,
akhlak ning ngene wong, setiap ketemu bicara dengan sopan, dengan senyuman, itu akhlak yang baik. Dan itu adalah bentuk kebaikan kita, bentuk dari amal kebaikan kita yang kita berikan kepada orang lain. Nabi ndawuhke nggih, innakum lan tasi'un nasa bi amwalikum fasi'uhum bi akhlaqikum. Le awakmu ingin membuat semua manusia mendapatkan kebaikan darimu. Le awak dhewe kepengin ben wong nyawang awak dhewe bahagia, seneng ketemu awak dhewe, minimal seneng utawa guyu iso senyum. Menggunakan hartamu. Hartamu tidak cukup. Sampean petuk wong ben wong terus wajahe sumringah seneng gak cemberut. Terus sampean kudu ngekei duit, harus memberi uang 10.000 setiap ketemu seseorang, sehingga seseorang itu merasa bunga bertemu denganmu. Wis ta, sak sugih-sugih ndak cukup. Satu hari sampean ketemu katakan orang 200 orang, dan semuanya itu ketemu sampean itu merasa senang, dan senangnya itu harus dibeli dengan uang seumpama. Berarti sampean satu hari harus mengeluarkan berapa? 10.000 ping 200 2 juta. Iku petuk tok gawe senengi wong. Mula gak cukup dengan hartamu kamu ingin membuat semua orang tidak cukup. Maka dengan apa harus kita membuat orang bahagia, ketemu kita dengan wajah yang sumringah, sing seneng senyum, dengan akhlak kita. Akhlak kita kalau kita berikan kepada mereka itu membuat mereka bahagia. Kita ketemu senyum, mereka juga senyum. Kita ketemu mereka bahagia, mereka juga bahagia. Dan itu cukup. Jadi akhlak itu luweh akeh timbanganipun bondo. Luwih bondo sampean. Ya, benar dah. Kan hanya semacam itu. Ketemu sopo bitolaqatil wajhi, dengan wajah yang berseri. Awali dengan senyuman, maka mereka juga senyum dengan kita. Karena pada dasarnya sikap kita kepada mereka akan menimbulkan reaksi sikap mereka kepada kita. Awak dewi ketemu wong pertama wis mesengut, melirik, wong dewi temoni ya melirik, melotot, ya. Itu pantulan dari energi yang keluar dari kita, akhirnya dikembalikan mereka kepada kita. Kalau yang kita keluarkan adalah senyuman, ya, bicara yang halus, pena, maka pantulan energi itu pula akan kembali kepada kita. Lek kepengin sampean bahagia, kepena, atine seneng, nyenengno wong. Soale iku yang nanti akan mereka lakukan kepada kita. Ono wong ngomong lemah lembut, mongko lawan bicaranya pun akan lemah lembut. Kok ono wong ngomong kuwarasar, durung-durung ketemu langsung ngomongnya banter, dia jawab ya banter ya. Yes, memang itulah prinsip hidup. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Berakhlaklah kepada manusia dengan akhlak yang baik. Dan akhlak yang baik itu sudah dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sampai-sampai Gusti Allah ngalem Kanjeng Nabi, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau Rasulullah benar-benar menetapi akhlak yang agung. Intinya di akhlak hidup itu. Sing apik karo sapa wae, sing apik belajar. Kalau ndak ada orang itu yang langsung bisa baik kepada siapapun, tapi belajar sedikit demi sedikit bahwasanya kebaikan saya itu bukan melihat siapa mereka, tapi karena kebaikan saya memang kita itu ahli kebaikan, kita ahli akhlak yang baik. Itu prinsipnya semacam itu. Paham? Belajar sing apik. Belajar sing apik, ndak ono rugine wong dadi wong apik ku ndak ono rugine, nggih. Kanca-kanca sing mulya jamaah, itu dulu ngaji sedilut-sedilut nggih, sedikit-sedikit kita cermati, terus sak rong huruf berusaha kita amalkan. Yang jelas nanti kita akan
lebih enak. Kita akan hidup lebih nyaman, lebih bahagia jika kita dengan siapapun berbuat baik itu lebih enak. Pun itu dulu ngaji kita malam ini. Semoga dibarengi taufik kita ya Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.